къамел каравеана стаг хӀаллаквер ву аьлла дӀахьедина Нохчийчоьнан вице-премьеро Висмурадов Абузайда. Лацарал совнах цунна гӀуда а тухур ду, машен лело бакъо схьайоккхур ю, кхин тӀе а таӀзарш лелор ду аьлла цо. Къаьркъа мел стаг дӀавахийта ца веза, иза чуволла веза, гӀуда тоха деза, массо а хӀума а тоха еза, цунах къинхетам бойла дац. ХӀаллаквер ву-кх вай къаьркъа мелларг. ТӀехула тӀе вай деш долу таӀзар а дийр ду. Вай таӀзар муха до вайна ма хаьа, элира Висмурадовс социал машанашкахь яржийначу видео тӀехь. Цуьнан дӀахьедарна тӀаьхье полицин белхахоша рейдаш йолийна корта бахо маларшна дуьхьал республике чуоьху машенаш долуш, яздо «Кавказский узел» агенталло. Карладоккху, масех шо хьалха дуьйна Соьлжа-ГӀалахь цхьана гипермаркетехь бен дохко могуьйтуш дац маларш. Делахь меттигерчу бахархошна ницкъахоша ца магадо цу чуьра эца. Оьрсийчохь йихкинчу террорхойн организацешна, шайлахь «Кавказ Имарат» йолуш, ахча вовшахтохуш хиллачу гӀоьналлин юкъараллин 28 белхалошлахь талламаш дӀабаьхьна пачхьалкхехь, яздо Бельгин зорбанаш. Доккхачу декъана талламаш бина Фландрин малхбузерчу декъехь. Дукхахьолахь «Кавказ Имарат» агӀончех хьакхаелла рейдаш. КӀира хьалха листина цара и нах, амма талламаш бечу юкъанна информаци Ӏораяьккхина ца хилла. Делахь лаьцна вигина стаг вац. Полицин белхахоша аьлларг ца динчунна тухучу гӀуданийн барамаш лакхабохуш низаман проект тӀеэцна Пачхьалкхан Думано тӀаьххьарчу ладегӀаршкахь, яздо парламентан лахарчу палатан сайтехь. 1000 соьма тӀера 4000 герга гӀуда кхачор ду тӀейогӀучу заманчохь низам ца лардинчунна. ШолгӀа а цуьнгара ледарло ялахь, 20 эзаре гӀуртур бу гӀудан барам. Цул совнах низам проектца а догӀуш, кхелахойн бакъо хир ю бахархошна 20 000 соьман гӀуда тоха, ткъа юридикан статус йолуш волчунна 200 000 гӀуда тоха магор ду, митингашна ахчанаш даларан низамаш дохадахь. Дукха хан йоццуш Думехь тӀеэцначу низамца митингашна ахча дала бакъо яц арахьарчу пачхьалкхийн бахархойн, ткъа акцеш вовшахтоха ахчанаш кара а ца луш, Оьрсийчохь йиллинчу банкан чоьта тӀе даха деза, шайн цӀераш къастош. Иштта бу Маршо радион тӀаьххьара хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.